nama saya Rafif Aditama Pribadi dari kelas 11 TJKT 2 dari Absen 29. Di sini saya akan mempersembahkan video tutorial PJBL saya, yaitu penginstalan sistem operasi Debian 13 di software VirtualBox demi persyaratan menyelesaikan tugas PJBL akhir semester 1 dengan kompetensi keahlian teknik jaringan komputer dan telekomunikasi. Selamat menonton. Terima kasih.